Koordenadór Partidu Demokrátiku iha aldeia Laklolema garante Partidu Demokrátiku nia votu sei sai iha aldeia refere. Asuntu ne'e koordenadór aldeia Laklolema, Julito da Costa Pereira, hato'o ba Lian Demokrátiku, hafoin simu pose husi Sekretáriu Jerál Partidu Demokrátiku, Doutór António da Conceição Kalohan, ba koordenadór partidu iha aldeia refere. Koordenadór Partidu Demokrátiku aldeia Laklolema, Julito da Costa Pereira hateten, nia garante Partidu Demokrátiku sei manán iha eleisaun prezidensiál no parlamentár iha aldeia refere iha períodu tuirmai. Hanesan ne'e, ohin ha'u atu hatete ne'ebá, ha'u hatete katak ne'e responsabilidade ida. Hanesan joven, i buat lubuk ida ne'ebé mak ami diskute ne'e, ami sei prepara saida mak bele halo, bele halo. Ha'u fiar tanba durante ne'e ami la'o hamutuk. La'ós fasil tanba ita mobiliza ema ne'e la'ós fasil. Maibé durante ha'u halo observasaun katak ami na'in hira ne'ebé maka envolve an estrutura, ne'e ami sempre hamutuk loroloron. Ne'e mak ha'u hakarak lakohi ba futuru, ba ha'u fiar katak PD tenke manán iha aldeia Laklolema. Hanesan ne'e, sasán sira ne'ebé maka mai husi sira, ne'e povu nian. La'ós sira-nian, la'ós partidu ninian. Hanesan osan, osan ne'e povu ninian. Sasán sira ne'ebé mak sira mai fahe hanesan foos ne'e, foos ne'e povu ninian. La'ós partidu ninian. Ne'ebé hakarak lakohi tenke simu. Maibé, fuan ne'e PD. La'ós partidu seluk. Iha fatin hanesan, eis-koordenadór Partidu Demokrátiku, José da Costa hateten, joven sira tempu ona hili Partidu Demokrátiku, tanba partidu seluk mai halo promesa falsu, hodi buka nia interese maibé haluha tiha povu. Ha'u bele katuas, ha'u mantein nafatin ha'u-nia partidu tanba tempu ha'u-nian to'o ona, mas ha'u-nia bei-oan sira, bei-oan tuirmai tenke kontinua nafatin ba hanoin ida-ne'e. Ne'e duni mak ha'u bele katuas, mas ha'u tetap mantein nafatin ha'u-nia partidu, Partidu Demokrátiku. La'ós ba ha'u katuas lae, ba ha'u-nia jerasaun ne'ebé ke tuirmai. Tanba ha'u haree iha tempu ne'ebé maka ha'u hasoru buat barak mak ha'u katuas ha'u haree. Mas to'o ohin loron ha'u bele katuas, mas ha'u-nia laran triste fali. Tanba buat hotu mai ida mai ko'alia, ida mai ko'alia, mas no fim la iha realidade. Mas ba ha'u-nia partidu ida-ne'e, kona-ba eleisaun, nia manán mas nia tau matan nafatin ami, nia la manán mas nia tau matan nafatin. Tau matan mak saida? Susar ruma iha ne'e, mate ruma ka, ou ami-nia presiza ruma ka, ami telefone ba, sira atende ami. Ne'e duni mak ohin loron ha'u bele katuas, ha'u sei la husik Partidu Demokrátiku. Aparte sira seluk bele mai hato'o hanesan ne'e, mas kuandu ami-nia susar ami hato'o ba, sira la atende. Ne'e mak ohin loron kona-ba partidu PD, ha'u sei la husik nia. Ha'u sei la husik nia. Tanba iha laletek ida-ne'e iha estudantes maka iha barak ne'e akaba S1, SMA, tabat SMA, to'o agora sé mak atu tau matan. Ne'e duni ha'u bele katuas, mas ha'u mantein nafatin iha Partidu Demokrátiku. Mensajen ikus maka ne'e. Hanesan alin-oan sira, maun sira, aman sira. Ita kaer metin ita-nia juramentu i kompromete katak ita servisu duni ba partidu ida-ne'e, ita tenke vota ba PD. Kona-ba ida-ne'e, ha'u sente katak kona-ba osan ne'e la'ós partidu ninian. Kona osan estadu nian. Nia mai, ha'u simu. Mas to'o tempu, ha'u maka hatene ha'u-nia an. Ha'u-nia an ne'e bá monu loos iha ne'ebé. Mas nia kuandu lori osan ka, lori hahán ka, mai ha'u simu. Mai ha'u simu. Vota, vota PD. Ha'u tetap vota PD. Nia mós husu ba estrutura sira ne'ebé simu ona pose, kumpre juramentu ne'ebé partidu fó, hodi halo tuir prinsípiu ukun rasik an nian, hodi liberta povu husi kiak no mukit. Reportajen Lian Demokrátiku. Hodi konstrui Estadu de Direitu Demokrátiku.